taro kite bagane iganda me suturi iganda me hiba ndaya yare aganya na tarana ndaya yare kite ganti yare ndaya yare ta ganti yare ndaya yare la ganti yare ndaya yare yare be gaminya sugu yare ndaya yare be gaminya fer yare ndaya yare be gaminya musu yare ndaya yare be gaminya jaga bi yare khonno ngana ta utanga kagoro Allah ganti gimi gasi khonno ngana khammitanga Allah ganta yilen karande khonno khonde be gana sigitanga ya rabbi akamanna to sikro gudamo Allah ni preke no kimbaka no kindana no sayeli no bambo Allah ganna preke yo kay Allah ganna kiyare aga nanya meselenga aga lifini Allah ganta kiyare Allah ganta bera nanda mbeketo lele ngoranda ko banyamara kadanya pataw o faisa yo fa bankanya on ko kasana kata bele ni mitabuni re on da ko ngani meli wala kade fuse tangeri tambe ke ko to na kankare kata kana ko tan an kata ke ko wala budi mu fi ando ko goro bu anna dang anna rosajo seni fa banka ke harsa sa kan kanna baka berezeri o do futro wa khirni fofo ko ka sikiria anna to ko ndan khabila mu ko o ri ka nyo to ka kalle ko la findiya ya kan kan on di berezeri donc bubu vansi on le sajo seni fa banka na ama o ta ko ni ina tara ngama mu jinde